one. Okay, so again back to the objective. 10 objectives we are talking about. So first one, I think you can directly help me to until number 10. ကျွန်တော်စီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ Megagen ဟိုဖြစ်မယ်ဆိုပေါ့နော်ဒီမိတ်ဆက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် objective နေနဲ့10ချက်ရှိမှာပေါ့နော်သူ objective တွေကတော့ကျွန်တော်ဒီမှာပေါ့နံပါတ်1ချက်ကကျတော့ဒီ implant surgery လုပ်တဲ့အခါမှာဘာတွေလိုအပ်လဲပေါ့နော်နံပါတ်2ချက်ကကျတော့ customer တွေကဒီမေးလာတယ်ပေါ့နော်ခုနပြောသလို anyone any rich တွေဘယ်လိုကွာလဲဘာရှိလဲအဲ့လိုမျိုးမေးလာတဲ့အခါကျရင် resource တွေကျွန်တော်ဘယ်လို share မလဲ catalog တွေဘယ်လို share မလဲဆိုတာပေါ့နော် So of course besides that you have to understand who's Megagen and what is the difference between Megagen and other company. That's something we have to know. Okay. နံပါတ်3ချက်ကကျတော့ Megagen ကုမ္ပဏီဆိုတာဘာလဲ Megagen ကုမ္ပဏီနဲ့တခြားကုမ္ပဏီနဲ့ဘယ်လိုကွာလဲဆိုတော့သိထားဖို့အရေးကြီးတယ်ပေါ့နော် So number 4 again earlier I already mentioned anyone any rich. Of course we have anyone any rich and the more you understand your system and also you can try to understand other brand system because every brand have different kind of length, different kind of height, different kind of restoration. So this is like a number 5 I want to say here. Number 4 right? Sorry number 4. Number 4. ဒီ number 4ကကျတော့ကျွန်တော် dental implant system တွေတစ်ခုနဲ့တစ်ခုဘာကွာလဲပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီဟိုဟာ Megagen မှာဆို anyone and any rich နှစ်ခုကွာတယ်လို့တခြားကုမ္ပဏီရဲ့ရောင်းတဲ့ implant system တွေဘယ်လိုကွာလဲဆိုတော့သိထားလို့ရှိရင်ဒါရှင်းပြရလွယ်တယ်ပေါ့နော် So same as number 4 I mean number 5 is the same what we mentioned earlier you have to understand your own system so they have different size and again the surface treatment is another important thing most of the dentists they will ask you နံပါတ်5ချက်ကကြာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာရှိတဲ့ fixture size တွေပေါ့နော် fixture size တွေဘာရှိလဲဆိုတာသိထားရမယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင် surface treatment ပေါ့နော် surface treatment ကျတော့ဒီ dentist တွေတော်တော်များများမေးကြတဲ့မေးခွန်းဖြစ်တဲ့အတွက်ဒါလည်းသိထားရမယ်ပေါ့နော် and then we will talk about of course your restoration you will have abutment so many type of abutment for what why we need that and you have impression copying your analog your scan body so this is something we must to know နံပါတ်6ချက်ကကြာတော့ကျွန်တော်တို့ prosthesis parts တွေပေါ့နော်တစ်ခုချင်းစီရဲ့ meaning ပေါ့ meaning သူတို့ဘယ်နေရာမှာသုံးလဲဘာရှိလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့သိထားလို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေတယ်ပေါ့နော်ခုနပြောတဲ့ကျွန်တော်တို့ analog တို့ lab တို့ဒီ helium abutment အဲ့လိုမျိုး abutment ပေါ့နော် angle abutment အဲ့လိုမျိုး abutment တွေသိထားမယ်ဆိုရှင်ပို့ပြီးတော့ prosthesis parts တွေသိထားမယ်ဆိုရှင်ရှင်းပြပို့လွယ်တယ်ပေါ့နော် so many parts so many size but how we can help them to select the right one this is our job okay so we have to know number 7 right yeah okay number 7ကျတော့ prosthesis တွေ size တွေအများကြီးရှိတာဖြစ်တဲ့အတွက်သူတို့ဘယ်လိုမျိုးအကြံပေးရမလဲဆိုတာသိထားရမယ်ပေါ့နော် so number 8 in each of the surgical kit from any brand like in the market why they have this kind of drill why they have this kind of tool so we will have a feeling and the touch what each of them are using for okay because this all combined together from the implant system to the prosthetic to your surgery okay ကျွန်တော်နံပါတ်8ကကျတော့ surgical kit ထဲမှာပါတဲ့ components တွေပေါ့နော်တစ်ခုချင်းစီကဘယ်နေရာတွေမှာသုံးလဲဒီတစ်ခုချင်းစီကိုကျွန်တော်တို့စမ်းကြည့်ပေါ့နော် feeling နဲ့ touch ကိုစမ်းကြည့်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့သိထားရမယ်ပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့နောက်ပိုင်းကျွန်တော်တို့ implant abutment the prosthesis ဆိုပြီးတော့သုံးဆက်နေတာဖြစ်တဲ့အတွက်သိထားရမယ် so in this surgical kit because in the bone we have different kind of bone density so they have a hard bone soft bone so each of the bone quality density they have each kind of the recommended surgical sequence so we will show that as well because on the cloud earlier they have a recommend sequence is also this one so we should have understanding why sometimes whether we need this drill or not okay နံပါတ်9ချက်ကတော့ drill sequence တွေပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီလူရဲ့ပါးစပ်ထဲမှာကျတော့ဘုံတန်စတီလို့ခေါ်တဲ့အရိုးရဲ့တိတ်သီးစားရှိရပေါ့နော် D1 D2 D3 D4 အဲ့လိုမျိုးတိတ်သီးစားရှိရအဲ့လိုမျိုး D1 D2 မှာကျွန်တော်ဘယ် system တွေသုံးလဲ drill ဖောက်တဲ့အခါကျရင်ဘယ်လို sequence တိုင်းသွားမလဲဒါတွေကိုသိထားလို့ရှိရင်ကျွန်တော် recommend ပေးရတာပိုလွယ်တယ်ပေါ့နော် So in the last, I want to talk a little bit, just give you an idea what is called guide surgery because right now, this day, a lot of people are start doing guide.
Okay, so we have this called R2 gate. So we will just give you a brief what is the future of the implant surgery going to be like. Okay. နံပါတ်10ချက်ကကြတော့နံပါတ်10ချက်က guide surgery ပေါ့နော်အခုနောက်ပိုင်းတော့ future မှာဆိုလို့ရှိရင် guide surgery သုံးလာပြီ R2 gate လိုမျိုး guided surgery သုံးလာပြီဒီအကြောင်းကိုနည်းနည်းပြောပြပါမယ်ပေါ့နော် Okay, so let's talk about the first part. Number 1, right? Easy show. How many items you see in here? 15 items, right? Okay, so I think we will review very quickly. Okay, so of course we need an X-ray. So if I was right, when I start learning implant, we will recommend by using 2D because back then we don't have CBCT is very expensive. Yeah. So now CBCT is more common. So it's always recommended to use with the 3D, which is CBCT. But what I find in Myanmar is people even using peri-apical to do implant surgery. So it could be very differently. So this is the first thing I want to share with you. X-ray is the must. Okay, well, maybe. ခုနပြောရတဲ့အချက်တွေကဒီဘက်က objective ပေါ့နော် objective မှာဘာလိုအပ်လဲ implant surgery လုပ်တဲ့အခါမှာဘာလိုအပ်လဲဆိုတဲ့ဟာတွေတော့ကျွန်တော်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါအခု15ချက်ရှိရပေါ့နော်နံပါတ်1အရေးကြီးဆုံးချက်က X-ray ပေါ့အရင်တော့ကကျွန်တော်တို့ဒီ CBCT ရဈေးကြီးရဖြစ်တဲ့အတွက် 2D CBCT ကျွန်တော်ရိုက်ကြတယ်အခုနောက်ပိုင်း 3D ရိုက်ဖို့ recommend ပေးရပါတော့အရင်တော့ဆိုလို့ရှိရင်မြန်မာပြည်မှာ peri-apical X-ray တွေသုံးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ implant site ကြရအောင်ရှိတယ်ပေါ့နော်ဒါတွေကဘေးကသွားရလဲကျွန်တော်သေချာမမြင်အောင်အပေါ်သွားနဲ့ occlusion တွေလည်းကျွန်တော်သေချာမမြင်ရတာဖြစ်တဲ့အတွက် CBCT X-ray 3D ရိုက်ဖို့ recommend ပေးရပါတော့ So without X-ray you would not know what is the wide you want to place in your implant and also the lens because we have a nerve and sinus we cannot hit we have to try to avoid to over drill that so this is the first thing for X-ray so that's like making the plan diagnosis plan is important with so X-ray is a must okay ဒါမှမရိုက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီသွားရဲ့အောက်ဘက်မှာ nerve jaw တွေရှိတယ်ပေါ့နော်အောက်ဘက်မှာဆို inferior alveolar nerve လို့ခေါ်တယ်အဲ့လို nerve jaw တွေရှိတယ်အဲ့လိုမျိုးအကြောတွေလွတ်မလွတ်ဒါမှမဟုတ်ဘေးသွားရင်လည်းဘယ်လိုမျိုးအကျယ်တို့အမြင့်တို့အဲ့ဒါတွေကိုကျွန်တော်တို့လေ့လာ diagnosis လုပ်ဖို့အတွက်ကို X-ray ရိုက်ဖို့လိုတယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့အပေါ်သွားရင်လည်းကျွန်တော် occlusion တွေပဲညှိအောင်မှာဆိုတော့ X-ray must ပေါ့နော် so second is anesthesia right? We call Tongse, right? So they have different kind of 0. How many percent? I don't mention here because I'm not quite familiar. But there's a 2 type usually we will use. So of course, if you don't use anesthesia, I don't think anyone can stand for it. So usually you will see anesthesia for extraction and of course implant surgery. This is the most common. But yeah, this I think this only we will use, right? အမှန်နဲ့ချက်တော့ထုံစည်းပေါ့နော်ထုံစည်းမတော့ကျွန်တော်ဆက်လုပ်လို့မရဘူးဒီမှာ 2% နဲ့ 3% 4% နဲ့အမှ ligno gain တို့ little gain တို့မျိုးစုံပဲပေါ့နော်အဲ့ဒါရှိတယ်ပေါ့ဒါကျွန်တော်တို့3မှာဆက်ပြီးတော့လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ထုံစည်း extraction ပဲဖြစ်ဖြစ် endo ပဲဖြစ်ဖြစ် implant ပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်ထုံစည်းသုံးဖို့လိုတယ်ပေါ့နော် So for number 3 I think we can know already because this is the one we are selling okay just remember number 3 is the one we are selling right now so all this component is they can complete the implant surgery with other items together okay နံပါတ်3ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီကသိထားရမယ့်ဟာတွေပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆို implant တွေ permanent scammer တွေ analogs တွေ impression coping တွေဒါတွေကျွန်တော်တို့ရောင်းတဲ့ဟာတွေဖြစ်တဲ့အတွက်သိထားရမယ်ပေါ့နော်ဒီဟာတွေနဲ့ဆက်ဆက်ပြီးကျန်တာတွေလည်းဆက်လုပ်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်အရေးကြီးတယ် okay so number 4 why I mentioned about number 4 before we sell the implant you also should understand they have an implant model or not why for example Joe Mindu the one who Min Kai sorry the one went to Korea he buy my implant but he doesn't have implant model so you have to kind of understand your customer they have all this accessory yet because this is most important without implant model you cannot do implant surgery okay this is the first thing every time when you have an inquiry for implant make sure you ask them do they have implant model first or not and of course implant model you need a handpiece if they don't have you can also try to sell ours but I will let you know how you can identify they are ready if they have implant model this is the most important thing I want to highlight in here number 4 okay
Number 4ကျတော့ကျွန်တော် implant ထည့်မဲ့ဆရာတယောက်လာမေးပြီဆိုလို့ရှိရင်သူတို့မှာ implant motor ရှိလားပြီးရင် handpiece တွေရှိလားကျွန်တော်သိထားတယ်ပေါ့နော်မရှိလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ implant motor တွေ handpiece တွေဘယ်လိုမျိုး promote လုပ်လို့ရမလဲဆိုတာရှိရပါတော့ So number 5 surgical kit, I think we can understand we have a freehand kit and we have a surgical guide kit. This is something we should know, okay? Surgical kit, okay? Number 5ချက်ကကျ surgical kit ပေါ့နော် implant ထည့်ရမယ်ဆိုရင် surgical kit တွေရှိမှရမယ်ပြီးသွားရင် freehand kit ပေါ့နော် anyone rich လိုမျိုး freehand kit တွေရှိပြီး R2 kit လိုမျိုး surgical guide kit တွေလည်းရှိရပါတော့ So normally when you go surgery you will see number 6 core suction but actually they use a saliva injection not suction most of the clinics are on suction so it's called saliva injection in this one because we will have blood we have some saliva right yeah. So normally they use a very thin one saliva Number 6က session ပေါ့နော် session ကတော့ကျွန်တော်တို့ dental မှမကောက်ဘူးပုံမှန် medical မှာခွဲစိတ်ဓာတ်ကြီးလုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းသွေးတွေဒါသွေးတွေကျွန်တော်တို့သုံးတဲ့ slide ဟိုပါပေါ့နော် saline solution ပေါ့ saline solution တွေကိုစုပ်ဖို့အတွက် session လိုတယ်ဒါပေမဲ့တော်တော်များများဒီမှာသုံးနေတာ saliva ejector လို့ခေါ်တဲ့သွေးလောက်ကိုပဲစုပ်ပေးတဲ့ session set အသေးစားတွေသုံးနေကြတာပေါ့နော် Okay, number 7 suture because after we finish we need to suture. Okay, so remember suture is also can sell. Okay, if we can show them suture tomorrow. We have a suture, so they have a silk or PGA or resolvable or non-resolvable. So it depends on. So normally they will have some kind of common one. We can share with you as well. Okay. Number 9ချက်ကကျ suture ပါနော် suture ကကျတော့ကျွန်တော်တို့က implant ထည့်ရင်သဖုံးတွေလှန်ရတာဖြစ်တဲ့အတွက်ပြီးပြန်ချုပ်ပေးရတယ်ပေါ့နော်အဲ suture မှာ resolvable နဲ့ non resolvable ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော် suture ရှိရပေါ့နော် So for the instrument later we will see a lot of instrument I will show you next photo so actually you need quite a lot of instrument every time I see maybe 15-20 some people they have even 30 instrument because some of them they want to use the Minnesota retractor or they need a scissor to cut or they need a needle holder or they need a creator to clean there so there's a lot of instrument you will be using for implant as well okay so this is number 8 Number 8ကကျတော့ instrument တွေပေါ့နော် implant surgery ခွဲစိတ်တဲ့အခါမှာလိုအပ်တဲ့ instrument တွေသူနောက် slide တွေမှာပြအောင်မယ်ပေါ့နော်ဥပမာအပြင်ပြောရင်ပါးစပ်တွေကိုဆွဲဖို့ retractor တွေနောက်ကျိုးတွေဖြတ်ဖို့အတွက်ကို sixer တွေ curator အယိုးတွေချွန်ထပ်နေရတယ်ကိုကျွန်တော်တို့တုံးပေးဖို့အတွက် curator တွေကျွန်တော်တို့သုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော် So number 9 number 10 is you guys hear sometimes we have an order for bone graft that's different type of bone graft so they have xenograft okay but one we are selling is xenograft for they have allograft they have autograft they have also the I don't know what's another one the one from the human so mostly anyway I just let you know bone graft is mostly you will hear when they do implant surgery why because some patient they don't have enough bone for who like for some lady maybe after 40 years old when they don't have a period the chance of their losing bone is much faster or for someone like to drink coffee a lot their bone quality will not be good as well okay so sometimes we might need to fill the bone not enough bone you cannot support implant okay Number 9ချက်က bone graft ပေါ့နော်သူကဒီမှာ optional လို့ရေးထားတယ် bone graft ကဘာလို့လုပ်လဲဆိုရှင်ရှင်းလေးပေါ့ bone loss ပေါ့နော်အယိုးတွေမလုံလောက်လို့ရှိရင်ကျွန်တော် bone graft ဖြစ်ပြီးတယ်ဥပမာသွားမရှိတော့တာကြာတဲ့လူက10နှစ်လောက်ရှိသွားမရှိတော့တဲ့အခါမှာကျွန်တော်ပြန်စိုက်တဲ့အခါကျရင်အယိုးတွေနှိမ့်သွားပြီပေါ့အယိုးသဘောကကျတော့ဟိုဒီသွားရှိရဆိုအယိုးကလည်းရှိရကျွန်တော်ထိန်းထားပြီးတာပေါ့ဒီသွားမရှိတဲ့အခါကျရင်အယိုးကအောက်ကိုတဖြည်းဖြည်းနှိမ့်သွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးနှိမ့်သွားတဲ့အခါကျတော့ရှင်ကျွန်တော် bone graft တွေပြန်ဖြစ်ရတယ်ပေါ့ allograft တို့ xenograft တို့ bone graft မျိုးစားအများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော် so number 11 I ask you it really depends why because if for dentists they want to do immediate loading they want to know how is the initial stability whether they can lower their abdomen they can lower their crown we call maybe now this day that 1 day implant surgery they need this otherwise they cannot guess how is the condition of their implant placement so number 11 is something suitable for those dentists who are willing to do immediate loading okay Number 11ကကျတော့ ISQ ပေါ့ ISQ ကတော့ကျွန်တော်တို့ bone stability ကိုတိုင်းတဲ့ဟာပေါ့နော်များသောအားဖြင့်
immediate loading လို့ခေါ်တယ်တွန်းလုပ်ပြီးချင်းချက်ချင်းကျွန်တော်တို့ဒီ implant ထည့်တဲ့ case တွေမှာဆိုရှင် bone stability ကိုတိုင်းဖို့တော့သုံးတာပေါ့နော် So number 12, then you remember any of this? We start the show approach. Remember last time you ordered a kit for Dr. Tim when you ordered one? Okay, so for example, some of them they want to do sinus lifting, so they have a different kind of approach. So different kind of approach, they have different kind of kits. Okay, so this is just an idea for you. There's a surgical kit for that as well from us. Okay. Number 12 ကျတော့ကျွန်တော်တို့ crustal lateral approach kit ပေါ့နော် sinus ဘယ်လိုပြောမလဲအပေါ်သွားရဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ရဲ့ဒီအပေါ်မေးရဲ့အပေါ်မှာကျွန်တော်တို့ဟိုဟာရှိရ sinus လို့ခေါ်၄အိတ်ကြီးရှိရပါတော့သူတစ်ဖြင့်အန်သွားရဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ implant ပြန်ထည့်တဲ့အခါမှာ၄အိတ်ကိုလွတ်အောင်ထည့်ရတယ်ပါနော်အဲ့၄အိတ်ကိုလွတ်အောင်ထည့်တဲ့အခါမှာ sinus lift ပေါ့အဲ့လေးကိုမားရပါတော့ sinus lift surgery လို့ခေါ်တယ်အဲ့ sinus lift မှာလည်း crustal နဲ့ပဲကျွန်တော် lift လုပ်လာ lateral နဲ့ lift လုပ်လာဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်နီးရရှိရပါတော့အဲ့အတွက်ကိုတော့ kit တွေရှိတယ်အဲ့ kit တွေပါနော်တချို့တွေကနှစ်ခုလုံးပါတဲ့ kit တွေလည်းရှိတယ်ဒါမှမဟုတ်တချို့တွေကတစ်ခု crustal အတွက်ပဲဆိုတဲ့ kit တွေလည်းရှိသလို lateral တက် kit တွေလည်းရှိရပါတော့အဲ့လိုမျိုး sinus surgery အတွက်ကိုကျွန်တော် sinus lift surgery kit တွေရှိရပါ So number 13 bone profile kit. Actually, we saw some profile kit. So I include in here why because sometimes if they want to do two-stage surgery, a patient that come back sometimes what happens is the abdomen doesn't fit. So they will use bone profile kit to drill again in here, making the hole to be able to fit their abdomen perfectly. So that's why we also sell this as well. Is the bone profile included in this slide? No, but I just didn't know it's option. နံပါတ်73ကကျတော့ bone profile ကပေါ့တခါလေးကျရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ implant ဖောက်လိုက်တော့ဖောက်ပြီးတော့ပန်းမတက်တဲ့ခါကျရင်ကျွန်တော်မတော်ရရပဲရှိရပါတော့အဲ့ခါကျလို့ရှိရင် bone profile ကနဲ့ထပ်ပြီးဖောက်ရတဲ့ case တွေရှိတယ်ပေါ့ဒါတော့ option ပဲပေါ့နော်လိုအပ်မှလိုရတဲ့ချက်တွေပါ mass မဟုတ်ဘူးပေါ့နော် So for then what I want you to suggest, remember earlier on the crowd we have this called Megagen kit. There's so many kit, right? Do you remember? Inside there's a lot. There's those you can sell for implant surgery. But I didn't include in all, right? But some are very essential they need, like prosthetic kit. I didn't include in here. For sometimes they want to know what is their prosthetic size. They don't know because on here they order abdomen they will know. But some we can use a markup prosthetic kit. So this is a kit you can find in the catalog. So in the kit they have a lot. Also we have called 911 kit. What I mean 911? Rescue. When your implant fail, I want to remove my implant. What they do? They use a 911 kit to remove your implant. So there's a lot of the kit you can find from the crowd link. If you want to know how to increase your sales from surgical kit, there's a lot of selection for kit. Okay. Yeah. Okay, so medicine, I think we don't need to talk, right? You need to take some medicine because sometimes we will get very swollen, right? So they will give you some medication, and of course, always recommend to use a. Yeah. For first, I remember if I was right, first 24 hours the most effective. Okay. Let me check. So second, after we understand its usual, let's have a look at the photo. From on the right hand side, you see this ISQ. We're also in the office. I wish you guys can play around. ISQ is to check the initial stability. So why we need this for immediate loading? Earlier we talked about it. Okay, and each of the brand, each of system, they have their own smart pack. It's called smart pack. So each brand we can sell smart pack. Also we can sell ISQ. Okay. So on the left hand side is the package of our anyone implant. Okay, that's just a photo to show you. Okay. ISQ ပေါ့နော် ISQ ကဘာလို့လောက်တာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ immediate loading အတွက် initial stability bone stability ကျွန်တော်တို့တိုင်းတာပေါ့နော်သူတို့အဲ့ brand တစ်ခုချင်းစီမှာသူတို့တိုင်းတဲ့ဟာရှိရပါတော့အဲ့ဟာ smart pack လို့ခေါ်တယ်ပေါ့နော်ဒီဘက်ကကျတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ implant ပုံပေါ့ implant ဘူးလေး Because before only us selling this and
WNH, but WNH now has become us. So we are the only one can sell this right now in the market. So you have very high potential to sell ISQ. Okay, just give you an idea. Okay, so you see we need a implant handpiece, right? So if you're closer to here to see, there's 20 to 1. So all the implant handpiece is 21. Okay, remember that, 21. Okay, so you will see this. We use this as a handpiece connector. So this one of the instrument must to included in every brand surgical kit. Why? Because they need to take out the implant from here. Okay, so this is a photo I want to show you. Okay. The other handpiece connector, handpiece implant handpiece is 20:1 gear ratio. Okay, so I think I put a different sequence. I should put this first. Okay, so in here you see surgical kit and all this mirror or anesthesia or curator or scissor holder, needle holder, retractor, a lot of things. This we talk about earlier instrument. And what you see in here, this called clean area. Clean area, okay? Because you cannot have any dirty thing. If dirty, you get infection. So this just show you how this should be prepared before the surgery, okay? ဒီပုံကအရင်ပြရမှာပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင် surgical kit တွေပါတယ်ကတ်ကြီးပါတယ်ဆေးထိုးအပ်တွေ handpiece တွေ mouth mirror တွေ curator တွေ probe တွေမျိုးစုံပဲပေါ့နော်ကျွန်တော် surgery အတွက်လိုအပ်တဲ့ဟာဒီနေရာကိုကျွန်တော်တို့ sterile area လို့ခေါ်တယ်ပိုးတတ်ထားတဲ့နေရာပေါ့နော်ဒီနေရာကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုပြောမလဲလက်တွေနဲ့ရှောက်ကင်လို့မရဘူးပိုးတတ်ထားတဲ့လက်အိတ်တွေနဲ့ပဲကျွန်တော်ကင်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီက instrument တွေအောက်ကျသွားရင်လည်းအသစ်သုံးရတယ်ဒီဘန်းပေါ်ပြန်တင်လို့မရဘူးဘာလဲဆိုတော့ဒီပေါ်ပိုးတတ်ထားတဲ့နေရာပေါ့ကြာသွားတဲ့ဟာကျွန်တော်6တွေနဲ့နင်းတဲ့နေရာဖြစ်တဲ့အတွက်မတတ်တော့ဘူးပေါ့နော်ဒါကျွန်တော် sterile area လို့ခေါ်တယ် So this is just another last photo. This is how surgery is. So sometimes depend on the surgeon. Some people they will cover up with the you know I don't know what you call that in English. I think it's we call job or something. We cover the whole face and then they will apply the betadine around because they already get infection. So this how surgery look like. You know, it's different than different than doing the endo. And different doing with the orthodontic, and but maybe more a little bit similar like maxillofacial surgery. Yeah, so just give you an idea how it looks like. ကျွန်တော် surgery လုပ်တဲ့ဟာပေါ့နော်တချို့တွေကကျွန်တော်ပါးစပ်ကိုပဲဖွင့်ထားပြီးတကူမျက်နှာတစ်ခုလုံးအဝတ်နဲ့ကာထားတယ်ကျွန်တော်ရှိရပေါ့နော် Yeah. Okay, so now let's talk about company background. Okay, then you already translated the video, right? Let's watch it one. Okay. But actually, I'll give you idea. NIR Dental Hospital is owned by Megagen. I visited there before. It's quite nice hospital. They have 26, I think, right now in Korea. 26 dental hospital. So, for example, the one I visited, this one on the left hand side. I remember there's 60 dental surgeons in this dental hospital. Only 60, only for one of them. And then they are from Daegu. If we have a chance, go to Korea, Megagen headquarters. That's where the Daegu city is. Okay, that's our next trip, Korea trip symposium. The one whether in September or November. This is the place we are going. Okay. ဒီအားကြောင့် Megagen ရဲ့ကုမ္ပဏီပေါ့နော် Megagen ကုမ္ပဏီသူက MI Dental Hospital 26ခုပိုင်တယ်ပေါ့ဒီဘက်ဘက်ကတော့သူသွားထားတဲ့နေရာပေါ့နော်မတန်လဲချဲ60ကျော်ရှိရပေါ့နော်တော်တော်ကြီးရပေါ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့နောက် Megagen Symposium Yeah, symposium. The trip. Symposium trip ကကျွန်တော်ဒီနေရာကိုသွားမယ်ပေါ့တဲဘူးမြို့မှာရှိတယ်ပေါ့နော် So Dr. Park is quite well known. I mean for in implant industry worldwide. So everyone know him. He is also the founder of the Megagen. He been to Myanmar in 2008, I think, long time ago, and he's one of the top pioneer in implant surgery, and so he's also the founder of Megagen. So I think there's just something about this, and there's a company. Later, I think we will have the video, but I think it should be including all details. So 2002 until now, how many years? 20 something. Okay, so this company already been more than 20 years in the market. Okay. Dr. Park
ဒီကဘာတော့ well implant surgery ဘိုင်းမှာ well known ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်မြန်မာလည်း2008ခုနှစ်ကလာဘူးလေလို့ပြောရဲပေါ့ဒါတော့သူ company profile ပေါ့နော် founder ပေါ့နော် Okay, so this is where the Megagen factory is. I would say right now they are one of the biggest, one of the largest implant production in Korea. It's in Daegu. Where is Daegu? You know? Or the middle part. So it's like maybe 1 hour and a half by train from Seoul. That's where the new factory is, and okay, I think should we Megagen headquarter Daegu မြို့မှာရှိရပါတော့စိုးကနေပြီးတော့တနာရီ1 hour train လာမသိပြောတာ1 hour train ပေါ့နော်အဲ့မှာကျွန်တော်ရှိတယ်ကဘာပေါ်မှာအကြီးဆုံးဒီ implant production facility တွေတခုပေါ့နော် So if we have a chance, we also let doctor to go visit, because once they visit, they will know how the production goes and then how big is this company, why they are big. Because of course they have reliability, they have and in here you see Megagen already sold more than 100 countries. Okay. Megagen ကဘာပေါ်မှာနိုင်ငံပေါင်း100ကျော်မှာရောင်းချနေတယ်ပေါ့နော်ထပ်ပြီးတော့လည်းများနေတယ်ပေါ့ still growing. Yeah, so I think more than 135 countries. So there we see R2 center. So now we have in Thailand. So yeah, and branch also we're in Thailand. Thailand is the nearest one. Is a headquarters, one of the office they have in here. သူတို့ရဲ့ branch ရဲ့ Thai မှာရှိရပါတော့ပြီးရင် R2 center လည်း Thai မှာရှိတယ်သူတို့ရဲ့ headquarter ထိုင်းမှာရောက်နေပြီတခြားနေရာတွေမှာလည်းအများကြီးရှိရပါတော့ Okay, so this is the one done by you. Let's watch. ဒီကကြဆိုရင်ယခုချိန်မှာကမ္ဘာပေါ်တွင်အကြီးဆုံးကားတဲ့ဆိုင်ရာအင်ပလတ်ဆက်ရုံတွေလည်းရပ်တည်နေတာပဲဖြစ်ပါတယ်။ကမ္ဘာတော်ကလုံးပါဆိုရင်အင်ပလတ်ပေါင်းတစ်သန်းကျော်လည်းရောင်းချခဲ့ပြီးပါပြီ။ဒါပြင်ဒီကကြဆိုရင်စတာမန်ဖိုးမှာ2014ခုနှစ်တွင်ဒီနေ့မှတ်မှန်လို့တော့အာရှတွေတစ်ခုလုံးကွန်မြူတစ်ခုလည်းဖြစ်ပါသေးတယ်။လက်ဖို့ချိန်မှာဆိုရင်ဒီကကြကမ္ဘာပေါ်တွင် data implant system ရဲ့ top 10 စရင်းဝင်ဖြစ်ရပ်တည်နေပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီကကြ implant system ကိုဒုတိယစိတ်ချစွာအသုံးပြုနိုင်ပါပြီ။ကျမတို့ဥပဒေသမီးမြန်မာကနေတည်တွင်းတဲ့ဒီကကြ implant တွေကဆိုရင်လွန်ခဲ့သော15နှစ်မတိုင်မီကတည်းကဒီနေ့အထိမြေလက်အဖြစ်3000ကျော်အသုံးပြုပြီးသွားပြီဖြစ်ပါတယ်။ဒီကကြရဲ့ implant system တွေကမှအန်နီမေတာဆိုရင်လည်းအားလေးလုပ်ပြတဲ့ဘုံခါတွေအတွက်အထူးကောင်းမွန်တဲ့ implant system တစ်ခုလို့ပြောလို့ရပါတယ်။ကျမတို့ရဲ့ဒီကကြ implant တွေကိုအသုံးပြုနေတဲ့အချိန်မှာ prostatic ဖာတွေမလုံးမလောက်ဖြစ်မှာကိုလည်းလုံးဝစိုးရိမ်စရာမလိုပါဘူး။ကျမတို့ကနေပြီးဒီတိုင်းပဲ1 mm ကနေ5 mm အထိအထိဆော့များကိုအလုံးလောက် support ပေးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်။အာဒီကုဆိုရင်ဟာဆိုရင်လည်း CBCD 3D X-ray နဲ့ intraoral scanner တွေကိုအသုံးပြုပြီးတော့မှ surgical တိုင်းဖြင့် implant များကိုလွယ်ကူရွှေ့ရှင်းစွာထားနိုင်ပြီး 3D ပြုလုပ်ခင်မှာဒီဇိုင်းများကိုပေးပို့နိုင်ပါတယ်။ဒီလိုဟာဆိုရင်အင်းကြီးပညာဖြင့် implant ကိုအလွယ်တကူတက်ဆက်နိုင်ပါပြီ။ဒါကြောင့်မို့အကောင်းဆုံးကိုရီးယား implant system ကိုရှာဖွေနေရဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဥပဒေစနစ်မြန်မာလာရရှိနိုင်ပြီဖြစ်ပါတယ်။ K-pop, K-implant. Okay, so actually the keyword I want to give to you is Straumann is the #1 brand right now in the implant industry. They want to buy Megagen before, so that could also ensure that Megagen was really good quality. Otherwise, they would not try to buy this company. So this is something keyword I want to tell you. So if they ask you how is the quality of Megagen, this is the way you can reply. And also, they are top 3 Korean implant system in Korea. Because I said earlier how many brands? More than 100 brands in Korea. So they are the top 3. Okay. So these 2 keywords I want to give to you guys. keyword အနေနဲ့အဓိကချက်အနေနဲ့ရှိတယ်နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ Straumann ပေါ့ကဘာမှာနာမည်အကြီးဆုံး implant brand ပေါ့နော်သူက Megagen ကိုဝယ်ဖို့ကြိုးစားဘူးလေဒီဟာဆိုလို့ရှိရင် Megagen ကောင်းလို့ပဲသူတို့ဝယ်ဖို့စဉ်းစားတာပေါ့နော်မကောင်းဆိုရှင်သူတို့ဝယ်ဖို့မစဉ်းစားဘူးပေါ့နောက်တစ်ခုကကျတော့ Megagen ကကိုရီးယားမှာ top 3 brand ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒီကိုရီးယားမှာဆိုရှင် implant brand တွေက100ကျော်ရှိတယ်အဲ့ထဲမှာ top 3 စီးရင်ဝင်တယ်ပေါ့နော် So I want you to feel confident when you sell this product. That's the key word I want to give to you. Confident. Be confident what we have and be proud what we have. Okay?
So there's a lot of implant system we have in Megagen. We have any rich blue diamond. But I want you to remember we are only selling a few. What is a few? We only selling any one internal and some any rich. Okay, remember that. There's a two key away. Any one internal. Not any one external one stage. No. Only any one internal and any rich. Okay. နောက်စီမှာ implant တွေအများကြီးရှိရပါတော့အများကြီးရှိရတဲ့မှာကျွန်တော်တို့ရောင်းတာ anyone internet ရယ် any rich ရယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုပဲအဓိကစိုက်တယ်ပေါ့ Okay, let's see. We only look at anyone and any. We don't look at blue diamond. Okay, so you see, which bone type suitable, right? They write here. Any rich is suitable for all bone type, but you see in anyone they recommend only D1, D2. Okay, so this is a chart. If someone want to ask you the difference of anyone, any rich, okay, and what is best we can implant in here. Again. Any ridge is suitable for immediate loading. So why they say any ridge is suitable for advanced people or someone know how to do implant? Because immediate loading is more difficult than the two-stage implant surgery. Immediate loading because you have to use ISQ. So immediate loading also need more, more experienced doctor. So that's why we call any ridge is more for someone experienced in implant. Now you understand why because of that. Okay. ကျွန်တော်ဒီကတော့ chart ပေါ့နော် chart မှာဆိုရင်ကြည့်ရမှာ any rich နဲ့ anyone ပဲပေါ့ any rich နဲ့ any rich ကကြတော့ဒီဘုံ quality ဘုံ density ကျွန်တော် D1 နဲ့ D4 ကြီးလုပ်လို့ရမယ် anyone D1 D2 ပဲရမယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ခုနပြောခဲ့တဲ့မှာ any rich ကဒီပို့ပြီး experience ရှိတဲ့ doctor တွေပဲလုပ်ကြပါဘာလို့လဲဆိုတော့ immediate loading ပေါ့နော် immediate loading ကပို့ပြီး skill လိုတယ်ကျွန်တော်တို့ဘုံ quality ဘုံ density အတိုင်းမှုလိုတယ် initial stability အတိုင်းမှုလိုတယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့် more advanced ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ပို့ပြီးအတွေ့အကြုံရှိတဲ့ dentist တွေလုပ်ကြရပေါ့နော်အဲ့လို dentist တွေတော့ဆိုရင် any risk ကပို့ပြီး suitable ဖြစ်တယ်ပေါ့ But you see everything in here any risk is much better right but why we still sell anyone this is a question I'm going to ask you because I will tell you because of course the price is different any risk is how much any risk feature is how much 130 anyone is 110 for example so you see $20 so there's some price different that's why we focus in anyone but of course if they want any risk we can also introduce to you so idea for you and the chart မှာကြည့်လိုက်တဲ့အခါ any risk ကပိုပြီးကောင်းတာတွေ့ရတယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ anyone ဘာလို့ကျွန်တော်ပို့ပြီးတော့ရောင်းရလဲပေါ့နော်ပထမတစ်ချက်ကဈေးလဲကွာတယ်ပေါ့နော် any risk က130 anyone 130ပေါ့နော်ဒါကျွန်တော်ရှိတယ်ပေါ့ okay so anyone earlier remember we talked about companies more than 20 years so you see anyone's already been using almost 15 years so I would say they are the stability everything clinical wise they have for data to support this is a good implant and then it's suitable why it's suitable for any implant because we talked earlier this is not suitable for probably not immediate loading so simple step so it's suitable for anyone beginner we always recommend they use anyone like beginner like those doctor who never join our course before who their first implant first 20-30 implant or first 100 implant we still recommend they start with anyone okay ဒီ anyone ကြတော့ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုလူနာပဲဖြစ်ဖြစ်ဘယ်လိုမျိုး dentist ပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်သုံးဖို့တော့ကိုကျွန်တော်တို့ထုတ်ထားတယ်ဘယ်သူအတွက်မဆိုဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်မျိုးပေါ့နော်အခုမှ implant စထည့်မဲ့သူတို့ implant ထည့်အတွေ့အကြုံနည်းသေးတဲ့သူဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် anyone ကိုပဲစပြီး recommend ပေးမယ်ပေါ့နော် okay so I think I don't want to talk about this because there's no so tissue so they have a good tissue design and of course they're talking about this actually like mean it's very friendly use this implant system so operators mean us patient mean of course the patient will feel comfortable okay so but this is not very important to know okay so now this what we are talking about tissue earlier so this is aesthetic we also want the best tissue regeneration for the patient so that's why you see whenever you place a healing abutment it will come out like that if your healing abutment the shape is nice it's like this you see very nice right
before you sit in the implant. Okay, like that. So the patient wise, so there will be TOP, tissue operator, patient operator. I mean, because this is very easy to use. This system is very easy to use, so everyone can really easily adopt with the implant surgery. And the patient wise, how they can recover, and there's a result. So that's what they mean. Tissue operator, patient. Okay, but to be honest, I think this is not important. This important is simplify. We want to do everything simple. From your surgical, from your sequence, and also from your abutment, we want everything simple. So this is a key takeaway. I would say from here, simple is most important. Too complicated is not easy for anyone to adopt. Okay, so this is how we sell anyone. Simple, easy. Okay. And now this also is the guideline. I mean, like to show you what kind of the implant design they have. But I think most are this is just a chat to refer for you, but it doesn't mean gonna apply like this. Okay, so you can also try to understand the customer behavior when they place our implant. First, some people that like to buy 4.5, 5.0. 4.0, diameter 7, diameter 8.5, diameter 10. So you can also understand which position they place. So this is like an idea for you, you know. We don't have this. This we don't have, okay? So forget about this. Okay, so remember we mentioned the size earlier, 3.5, 4.0, 4.5, 5.0. We only sell this 4 size, okay? Only this 4 size. Okay. We only sell regular 3. We don't sell other because they have different count. You see it? Okay. We only sell regular one. Okay. So I think we should remove it. Otherwise it will get very confusing. So this is for soft bone. Remember earlier, like soft bone like what? Like this. So usually when we sell our own implant right now, this one. Regular one is suitable for D1, D2. Understand my point? So I think we should tell them like this. Yeah, D1, D2 is D1, D2 bone เนี่ยဘယ်လိုလဲသိတာဘုံကျွန်တော်တို့တိုင်းတဲ့ဟာရှိတယ်ပေါ့ဘယ်လိုမျိုးတိုင်းလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့flat လှန်ပြီးတော့ဘုံကိုကျွန်တော်တို့ဖောက်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီကျွန်တော်တို့သွေးမထွက်ဘူးတိုင်းတဲ့အဆင့်တွေရှိထားပါတော့အဲ့လိုတိုင်းလိုက်တဲ့အခါမှာ D1 D2 D3 D4 ဆိုပြီးရှိတယ် D1 နဲ့ D2 ကမှားတယ်ပေါ့နော် D3 D4 ဆိုလို့ရှိရင်အယိုးကပြော့တယ်အဲ့လိုမျိုးအဆင့်တွေရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီ anyone ဆိုရင် D1 D2 အတွက်ပဲကျွန်တော်တို့ recommend ပေးတယ် D3 D4 သုံးရင် any rich သုံးတယ်နော်အယိုးကပြော့သွားဖြစ်တဲ့အတွက် implant ကျွန်တော်ထည့်လိုက်တဲ့အခါမှာ stable မဖြစ်တာကျွန်တော်ဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့လိုမျိုးဆိုလို့ရှိရင် anyone ကသူ့ရဲ့ risk တွေပို့တယ်ပေါ့ဒီကိုကျွန်တော်ဘယ်လိုပြောဒီနဲ့ပူပေါင်းဘို့အတွက်ကိုကျွန်တော် risk လေးရတူနေပါတော့ any risk ဆိုရင်ဘေးကကျွန်တော်ရှိတယ်အဲဒါကြောင့်ဒီ1 D2 ပုံဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ anyone မဲ့သုံး Actually anyone what we say is the one we have in stock is this regular thrill. Regular so this is only suitable for D1 D2 but anyone they also have this thrill suitable for D3 D2 but we don't have this. So if you sell anyone regular you should only focus in customer have D1 D2. Where to explain to them if they want to know deeper, you know, you understand? Yeah. နောက်ဒီမှာ regular thread နဲ့ deep thread နဲ့ကွာတော့ဒီပုံမှာမြင်တဲ့အတိုင်းပဲ anyone မှာလည်းနှစ်ခုရှိတယ်ပေါ့နော် regular thread ရှိတယ် deep thread ရှိတယ် deep thread ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့D3 D4 ပုံတွေမှာပါကျွန်တော်တို့သုံးလို့ရမယ်ပေါ့နော် regular ကျွန်တော်တို့စီမှာရောင်းတာတော့ regular thread ပဲရောင်းတယ်ဒါကြောင့် D1 D2 အတွက်ပဲအဓိက focus ပေါ့နော် size ၄မျိုးကကျွန်တော်တို့ 3.5 4.0 4.5 5.0 အဲ့လေးခုပဲရောင်းနေပါတော့6နဲ့7အောင်တော့ကျွန်တော်ကြည့်ကြရမလို့ deep drag ကတော့လုံးဝကြည့်ကြရမလို့ Okay, so sure we don't have. Let's skip it. Okay, so now come to here. A lot of things we don't need to know everything. You just need to know this one 11 internal connection.
Okay, because there's many brands that have triangle, they have hexagon, they have octagon. So you should know our internal connection is 11 degree hexagon. Okay, this is one thing we can explain here first. နောက်ဒီမှာသူ့ရဲ့အချက်တွေကအများကြီးပဲဒီမှာအရေးကြီးတဲ့အချက်ကကျတော့ကျွန်တော်11 degree internet connection hexagon ပေါ့နော်ချိန်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီမှာပေါ့နော်ဒီအခါသူ့ရဲ့ပုံစံ hexagon ပုံစံရှိရပြီးတော့ degree ကကျတော့11 degree ပေါ့ angle ရှိရပေါ့နော်ဒီဟာ mostly for static yeah, because some brands they say there is good, so it really depends. Later on, your apartment will be losing or no, because some brand their apartment will be loose. Like they say a lot happened to Austin imprint, you know Austin. They have some school losing is because of here, not connection, not stable. ကျွန်တော်ဒီမှာ11 degree internet connection ဖြစ်တဲ့အတွက်နောက်ပိုင်း prosthesis တက်တဲ့အခါမှာအလားပါပိုင်းလည်းပိုကောင်းတယ် screw loose တာတွေလည်းမဖြစ်တော့ဘူးเนาะဒီမှာရေးကြည့်ရတော့11 degree internet connection ပြီး hexagon ပေါ့နော်သူရဲ့6တောင် hexagon okay it's okay so yeah hexagon yeah the 6 yeah so 9 3 is could be important because different kind of 3 the more sharp you can get more bone, you can cut more bone and you can get better stability, so depend on our system. So any ridge is very sharp but anyone is not so sharp, so that's why we say it's suitable only for D1 D2. Now you understand, you can compare that when you see the implant later. Okay, try to compare because you will be able to know how to tell the difference. So again, D1 D2, always keep that in mind. Regular is only for D1 D2. Okay. This this is a very high line. Besides asking for the connection and drill, this is the most important. They would like to ask what kind of service you may have. So watch this. 13 years already, I think more now. So when implant comes like a titanium, so they will send plastic, and then after they will age, they will clean whatever the plastic on the surface, and again clean again. Okay. So what's different between ours? Because a lot of brands have SLA. So we apply one more layer on SLA. So it's more process. And then after you sterilize with the gamma ray. Most of the implant they can use after the gamma X-ray. Also the gamma ray sterilization, implant can last 5 years. We have an expiry date on implant, usually 5 years. Okay? So this is any use. More sharp. So this is just an idea for you what kind of service you want. So osteo integration, you hear this word a lot. If a bone not good, they have to wait until osteo integration. Because your titanium, we call this titanium implant, they won't combine together with the bone. So integrate together, then you will not shake or you will not move, you will not fail. So that's why osteo integration is the key word. Okay, so this is a surface treatment we have. You have to know because this is the most common question they will ask. Connection, surface treatment. I don't think people will ask you the material, the implant, but most of the implant are grade 4 titanium. Okay, fixture is grade 4, abutment grade 5 titanium. Okay, grade 4 and grade 5. Okay, so grade 4 is mostly commonly used in every brand for the fixture. Okay, but I think it's not so important. But in case dentists they ask you, we should know because Straumann they have their own innovation. It's called Roxolid. This made of Roxolid, so this is their own name. They created this material, and this material they say is stronger than titanium, and this is their patent. Only Straumann they have Roxolid. So you will hear titanium implant or Roxolid implant from Straumann. Only Straumann has Roxolid. So this is a word I will share it with you. Okay. You want to translate anything here? Maybe the surface treatment, I think. Surface treatment ဆိုတာကြတော့ကျွန်တော် implant ကိုယ်တွေကျွန်တော် titanium grade 4 grade 5ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်လောက်ထားတာရှိရပေါ့
အဲ့လိုလုပ်ပြီးသွားတဲ့အခါမှာသူရဲ့ surface ကိုကျွန်တော် rough ဖြစ်သွားအောင်ပေါ့နော် rough ဖြစ်သွားအောင်လို့ကျွန်တော်တို့က sandblast လုပ်တယ်ပေါ့ sandblast လုပ်လိုက်တယ်အဲ့လိုလုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာ rough ဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဟာကိုကျွန်တော်တို့က SLA surface treatment ကိုခေါ်တယ်ပြီးသွားရင်ကျွန်တော်တို့ဒီပိုးတွေတတ်တယ်တတ်ပြီးသွားရင်ဒီ Megagen မှာကျတော့တခြား SLA နဲ့ပါခေါ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ sandblast လုပ်တဲ့အခါမှာ calcium ion တွေပါပို့ပြီးတော့ထည့်ပေးလိုက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုထည့်ပေးလိုက်တော့ဘေးကအယိုးနဲ့ဒီ implant surface နဲ့ပူးပေါင်းတဲ့ဟာပို့ပြီးတော့ကောင်းလာတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ osteo integration လို့ခေါ် osteo integration ဆိုတာခုနပြောလို့ပဲ implant တက်ကြီးပါ implant နဲ့သူ့ဘေးကအယိုးနဲ့တက်ကြီးဖြစ်တော့ပေါ့နော်ပူးပေါင်းသွားရဆိုရှင်ကျွန်တော်တို့ကြားတဲ့အခါဒီကြပိုခံတယ်ပေါ့အဲ့ဒီဖြစ်စဉ်ကို osteo integration လို့ခေါ်တယ် Okay, so everything can find from our cloud. Any one implant system inside that have catalog, that have surgical sequence, that have apartment selection, that have all the detail you can find from our cloud. Okay. I don't want. Okay. So this also I think we don't need to know. To be honest. I think I will skip this. That's why I say in here, not so. But you need to know what size we have. 3.5, 4.0, 4.5, 5.0, and regular thrill, and start from 7, 8.5, 10, 11, 13, 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay? But we don't have all the stuff. But you have to know these are the common we have. Okay? It's something you need to know. So what is the selling point of implant? How to sell implant is stock. Because sometimes people they always like to ask what's stock. So another key factor how you convince the doctor to use our implant system is how our inventory, how our stock maintain, you know. Right? You understand? If we don't have stock, what happens? They will go use another system. So this happens always. Okay? So can you share with me for this? Or you can share, please. Go ahead. stock ပဲပေါ့နော် implant ရဲ့အဓိကနောက်တစ်ခုအရေးကြီးတာကြာပါimplant ကနောက်တစ်ခုအရေးကြီးတာကြာ stock ရှိဖို့လိုတယ်ပေါ့နော်ဟို social ကြတော့ဟို stock သူတို့လိုချင်တဲ့ stock ကဒီမှာမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်နောက်ထပ် system တစ်ခုကိုပြောင်းသွားမှာပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်မို့ stock ဟိုဆရာကြီးမိတဲ့ခါကျရင် stock ကိုဘယ်လိုမျိုးထားပေးလဲဆိုတာကိုဆရာပြောပြပေးရတယ်ပေါ့နော် Okay, so again, it's the prosthetic as well. Prosthetic is another highlight beside picture because why? Some people they place an implant, but they don't have prosthetic. So how can they finish an implant? Cannot. It happened before in Myanmar. Okay, so I wanted to talk this first before I come in. Oh, you know how to do it. နောက်တစ်ခုကကျတော့ကျွန်တော်တို့ prosthetic option ရွေးချယ်ရပါတော့ implant ထည့်ပြီးသွားရင်ကျွန်တော်အထက်ပုံမှာကျွန်တော် prosthetic တက်ဖို့အတွက် prosthetic option ကျွန်တော်ရွေးရမယ်မြန်မာနိုင်ငံမှာဆိုလို့ရှိရင် implant ထည့်ပြီးတော့အပေါ် prosthetic မရှိတဲ့ case တခုရှိခဲ့ဘူးလေပေါ့ So remember that I will talk this So the prosthetic here we have easy pose, okay, and then what else we have? Then angle alignment. So these are the two main things we will be using. Actually, most of the 95 cases are straight alignment, mean easy pose, and some cases are angle using for anterior. Okay. So actually, this is a process you will need to know is easy pose, angle alignment, lab analog, impression copying, and healing alignment and cover screw. There's something the main part we need to know. Okay. ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် easy pose ရဲ့ angle ရဲ့ left analog ရဲ့ impression coping ရဲ့ cover screw ရဲ့ healing alignment ကျွန်တော်အဓိကထားပြီးသိထားမှာပေါ့နော်သူရဲ့ prosthetic ဟာတွေကတော့အများကြီးရှိတယ် Okay, so let's go for surgical kit faster. Okay, so we have a implant, we have a prosthetic, so of course surgical kit is the most important. So how you can get sales is you have two way. Give a surgical kit or force them to buy surgical kit or give them the offer buy feature get surgical kit. Why? Because with kit they can do your implant. Without your kit they cannot do your implant. So this is a thing we should talk first before we talk about surgical kit. Okay.
ဆရာတွေကိုဒီနီဂါဂျန်အင်္ဂလိပ်ကို30နေဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်နီဂါဂျန်လေးရှိတယ်တစ်ခုကဒီ surgical kit ကိုဆရာတွေကိုလက်ဆောင်ပေးတာပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီ facial ဘယ်လောက်ဝယ်လို့ရှိရင် kit တစ်ခုလက်ဆောင်ပေးတဲ့ဟာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပေးနေဆိုတော့ဆရာတွေကဒီအင်္ဂလိပ်ကိုသုံးနိုင်နေများတယ်ပေါ့နော် Okay. So this is another removable solution when we mean the overdenture. So what is overdenture in Burmese? Angka. Angka. Oh yeah, angka. So denture, why for people they cannot do many implants, they cannot afford, or they don't have enough money. So overdenture is a good alternation for those for those patients. Okay. So what they do usually they will place 2 to 4 fixture in the lower, and then they will use with all the part you see in here. Okay. To do the denture. Okay. Yeah. ဟိုကနောက်တစ်ခုက over denture ပေါ့ over denture ကကျွန်တော်ဘယ်လိုမျိုးလုပ်လဲဆိုလို့ရှိရင်အဓိကအဖြစ်သွားအများကြီးမရှိတော့ဘူးပေါ့ဥပမာဖိုးကြီးဖွားကြီးသွားတစ်ချောင်းမှမရှိတော့ဘူးအဲ့လိုမျိုးလေးဆိုရင်ဒီ implant တစ်ချောင်းချင်းစီလိုက်ဆိုင်လို့ရှိရင်သူလက်စာကြည့်ပြီးအများကြီးလုပ်ရတယ်ပေါ့နော်ပြီးလို့ရှိရင်ပတ်စံလည်းအများကြီးပုံအဲ့လို case တွေမှာကျွန်တော်ဒီလိုမျိုး implant လေးခုထည့်လိုက်တဲ့ပုံမှာကျွန်တော်အန်ဂတ်ပုံစံသွားကိုကျွန်တော် prosthetic လုပ်ပြီးတော့မှဒီအောက်ကထည့်ထားတဲ့တိုင်လေးကိုကျွန်တော်မူဒီနဲ့ကြက်လိုက်တာနော်အန်ကအသေးကိုသဘောမျိုးဖြစ်သွားတယ်ဒီအားကျွန်တော် over denture ဆိုတာအဲ့ဒီဘောပေါ့ over denture တစ်ချောင်းချင်းလိုက်ထည့်ရင်တော့ပတ်စံအများကြီးရတယ်ဒါပေမဲ့ surgery အများကြီးလုပ်အောင်ပါလေ32ချောင်းပဲ Some people do 2, or even some people just do 2 and they do the overdenture like that. ကျွန်တော်အဲ့ဟိုတော့က medical ထဲမှာပါ all on 4 all on 8ဆိုပါလို့ဆိုတာဒီအောက်ကနံပါတ်ရေးပြောပါနော်ဒီမှာ4ခုဆိုရင် all on 4ဒီမှာ6ခုတက်တယ်ဆိုရင် all on 6နှစ်ခုလည်းတက် all on 2ပေါ့နော်အဲ့ဟာကျွန်တော် over denture system အားပဲ Suitable for those person. No money. also too many missing Yeah. like full evaluation Yeah, in your case. So we can stop. Okay.